Oke, selamat pagi. Selamat beraktivitas teman-temanku semua di mana pun berada. Hari ini saya ingin mengobrol dengan salah satu teman saya, yaitu orangnya agak unik, tetapi dia tuh bagian dari suatu orang yang viral juga dulu di media sosial. Inilah dia. Kita saksikan dan kita lihat. Inilah dia, Kak Saja. Om Swastiastu. Aduh. Swastiastu, Kak. Kéngkén kabar, Kak? Sehat? Sehat. Makelo sing tepuk jak Kak Saja né. Yén Kak Saja terkenal né pidan di dija terkenal, Kak, eh? Gas magamel tonang anu rupa to. Di dija lan ngayah pidan, Kak? Udah jauh deh. Gasé terkenal ja pidan. Gasé Kak ngaé magamel angklung to gitu. Oh, dini. Hah? Dini to? Oh, tapi sekondén iraga ngorta, sebelum kita ngobrol dengan Kak Saja, kasih salam dulu di channel titiang, yaitu Tipéné Pak Mong. Iya, Pak Mong. Nah, kenalkan diri dulu. Nyén adané? Ya, Wayan Sudarsana. Wayan Sudarsana. Ya. Ya, asal uli dija, uli dija? Iki uli Sakti. Sakti itu dija, daerah apa to? Daerah lewat Bantuyung sih. Oh. Ya. Kecamatannya kecamatan apa lah? Hah? Kecamatan apa Sakti itu? Sakti. Kecamatan. Kecamatan apa di Sakti? Kecamatan Ubud. Kecamatan Ubud. Gianyar. Kabupaten? Kabupaten Gianyar. Provinsi? Provinsi Gianyar. Ah, provinsi. Provinsi apa dong? Provinsi apa? Hah? Kak uli dija. Provinsi. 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 Mungkin Bali. Bali. Nah, Provinsi Bali. Itu nah, oh. Nah, to, Bu. Artiné jani iraga kan ngorta lo tentang adanya Kak sebagai paling pidan magamel, oh. Mana di tukang undang, Kak? Hah? Oh, ngundang apa, ngundang camat, ngundang menteri gitu, saya ngundang apa, Kak? Oke. Ngundang apa deh? Né ngundang kéné lah, ngundang timpal atau jak magamel gitu. Oke. Ah. Tapi to pidan iraga nu geni. Ngajak ibu ngajak magamel kadi nu kelas 1 SD, jak yang gamel jadi bisa ya, Bu. Yo, bon, bisa magamel bisa. Iraga itu dia. Man. Ngaji. Ngaji, man, beda. Ngaji gitu, ngajah, kayak nu kangul SD aja. Ya, kayak jani inget ngamel apa bakat, ngamel angklung, ngamel drama bisa. Oh, drama gong. Ah, berarti bisa. Yén dia drama pidan, Kak demen kan drama? Demen. Oh, ané di nah, jadi Tegal kan? Ai, ini mau balai jauh. Ubud, Tegalalang. Wih. Jak hijau ada drama. Gas to, Ubud. Mau balai gas to, Kak? Hah? Mau balai gas to? Mau balai drama Lodro. Pak Lodro? Oh. Yapto, Kak. Kak, Yapto raga nu cenik. Nu cenik, berarti bo demen keliling balai drama. Bo keliling ngajak bo kuno, pidan, bo keliling. Nah, dari beberapa kesenian, Kak, oh. Nah, jani kan liu ada calonarang, ada drama, ada arja, prembon, ada topeng. Nah, salah satu tuh segala-segalanya. Ané demen, Kak, demen paling, Kak, I Luh Melung, I Kikik. Nah, to, bo. Nah, jani kan ada itu raga man ayah ngibing. Man ngibing itu? Ya, man ngibing, ngibing I Kikik man, I Luh Melung. Di anu, di kéné, di jadan. Né. Di situ tunggu-tunggu tuh dia dan lomba alat né. Lomba. Di situ dulu. Tegalalang. Tegal. Sing. Di Campuk. Oh, di itu. Ada mau ngigel anu né, ada ngigel bekali né. Yang anu né kéné apa dan. Ah, katung né di sini jalan ke Kalim, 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 Kalim ngibing. Singnya bupati ngibing. Singnya anu ngibing raga nyajang ngibing ngambil ngoko. Tengil nak beli cek diman pin kena. Nyén, nyén ke diman? Tuh, né lo. Oh, joget. Né lo joget deh. Tuh. Oh. Joget tuh lo apa muat né poin ken? Lo. Oh, luar. Demen dong, Man. Yo, nah, coba jadi cara petakon tiang mara, ada kesenian drama, ada arja, ada prembon, ada calonarang, ada topeng. Nah, ané paling demenin Kak tuh apa? Apa kesenian ini mula dari Kesenian pidanang ini raga pidanang. Ini pidanang raga nu demen-demen nak bajang ini. Dija ada drama mabalih. Dija ada drama di Galalang mabalih. Gitu. Artinya in sesenian nang Arjo gegending ni kan mon lingah. Oh, gitu. Ya, kalau gending. Arjo kan nak mula menonjolkan gending, pupuh kan gitu kau. Yén di drama tuh peran kan liu ada raja muda, ada raja buduh, ada putri. Ané paling demen Kak di drama tuh apa? Peranné. Ini demen raga itu pidanang nak gitu. Sing tawang kamu ni pura ni raja tu. Oh, pura raja. Pura tu pidana drama Bali Po, Pipo. Ada drama Bali Pipo. Malun nang, nang malun. Bali, Bali Dwipa. Bali Dwipa, Bintang Bali Timur, DKD. Bintang Bali Timur, oh. Oh. Itu pidana Bali itu. Nah, yén pidanan drama tuh dini banget. Dini pidanan. Mau karcis apa? Kai gratis. Oh, gratis dan boleh. Kan pidan dini ada drama. Ada drama. Nah, ini drama pidan ini Pak Tangsi tadi anu. Pecah. Pecah pengantin, suwut. Suwut, sudah. Kita tuh suwut gitu. Lu dulu nu ngamal gini lah ini. SD, SMP itu. Oh, iya, iya, iya. Berarti jeg uling pidan mula Kak demen jak seni ya. Demen senian ngeraga tuh alih raga. Artinya ini tuh body drama atau kan tuh bicara pertanyaan tiang mara tuh kan. Jadi drama tuh kan ada pemeran raja muda, ada putri kan gitu. Ada likuk. Apa demen Kak itu perannya ini mula demen Kak mabalih? Peran demen mabalih tuh nak ada kesatuan drama judulné, raga nak makuan ke kesenian tuh nak demen kén ngalih judul. Judulné ya wé, apa anuné judul drama. Jadi orang mau judul drama apa? Ini raga wé, nak nu ningeh di kuping, nak lali judul. Né nu judulné, raga cék demen nu balih. Oh. Kalau sing demen, sing demen kén judul, raga sing demen mabalih. Oh gitu, berarti Kak tuh berpatokan mabalih drama tuh dengan judul. Judul. Gitu. Yén pidanan kan ada judulnya Luh Sukreni. Ya, oh, itu gitu kan. Judul. Judulnya Luh Sukreni ngalap bunga di, ngalap bunga. Di Tegal. Di Tegal, ya. Ni kangkang ni jani Patih anu, Patih. Patih Jagung. Patih Agung. Oh, Patih Agung, ya. Patih Agung itu anak muda, ya. Di antara para ni dolar, nah sing demen ya kan Patih Agung tu patih ya. Nah, ya ngelawan ni orang, kini aku maju patih. Mungkin satuan patih yén di pedih, di pedih basang. Di pedih basang itu buat putri mati ya. Nah, kéngkén munyin patih ya. Ya, kéné. Sejarahné kéné. Nggih, sejarahné. Sejarahné jani ngayu winayo yo. Nyén to, ngayu winayo. Patih Agung ya winayo. Sing, ngayu winayo jani kéné. Raja muda. Sing demen kéné anu, kéné Galuh Ajeng, bedemen Galuh Ajeng. Jani dua putri dotonang, kena jani, kena jani kipu ya, kipu kéné Galuh Ajeng. Artiné ya kaseimbang itu artiné. Artiné Patih Agung dotona. Patih Agung dotona kalau ngayan. Kalau masalah kéné ya. Tuan Putri. Gitu, dulungan Tuan Putri ya. Aja sini ke Patih Agung. Ija, ija. Paman. Harus cak matian i anu Tuan Putri matian i anu. Artiné matian ya i Tuan Putri kén i Patih Agung. Begitu, raja. Ngai ya misuna i anu i Galuh Ajeng. Ya. Raja matian itu patih. Pang iya ngelah anu tu. Ngelah nganu tegak puri ya. Oh, gitu. Patih Agung ngelah tegak puri. Pang iya wibawa. Wibawa tu artiné ya. Ya kekal ngelah tegak puri. Artiné ya wibawa pang iya nyentuh sang anu apa adané. Galuh Ajeng pang nyentuh puri. Pang dadi raja. Oke, terus apa? Oh, mana dia raja, raja tu apa? Artiné raja, raja apa? Teman raja tu nak raja. Apa tu? Raja tu, kalau Ajeng tu, akal Patih Agung matian. Nah, minum dulu pun. Delep ya masih. Oke. Tepak kaya tu, pang yo. Malam ni. Anu ni, oke ni, pang ngelah tegak puri. Oke, pang tegak gitu. Berarti ya, Patih Agung itu ngematiang putri kan gitu. Oh. Pang ngelah ya tegak puri. Sing. Ah, begitu. Nah, tu ékan-ékan ni anu lah ni. Ni lah ékan-ékan tu. Ékan-ékan ni kalau ajeng tu meneng i anu Raja Butuh. Anu, Raja Muda. Oh, begitu. Gitu. Oh, Raja, Haji. Raja, kita, Haji harus tiang pang ngidang alih i anu. Yén ngidang paman ngaliang anu, aku do paman dem, anu lagi pipis gelah atur gelah. Nyén kétang Patih Agung. Kita kan kalau aja ngidang paman belum ngalih, anu ngaliang tiang kurenan jani paman anu i Raja Muda. Pang né Raja Muda, pang bakat gitu. Sing kalau ajeng gitu. Oke. Jani Patih anu toto nang ada Patih Agung anu Raja. Raja artiné pidan jani kena iya pisuna raja toto nang jani. Wé, anu, kalau ajeng demen jani itu harus wakang né bin. Oke. Wakang toto, kena iya bijuk, kena lasana iya jelék. Artiné gitu. Cuman ya tegak puri. Patih Agung mati ah. Kén Patih Raja mati ah, Patih Agung. Artiné ya pang ngelah tegak puri. Ya, artiné ya pang ngelah tegak puri. Anu ni, artiné puri, artiné bau. Tegak puri, ya. Nah, coba, Kak. Artiné kan gini, Kak. Satu, iraga ngobrol ni kan, Kak, ané paling demen istilahnya dari penampilan seni di Bali itu kan drama gong. Oh, iya. Yén di Patih Agung winaya tu, Kak, kedeg kan Patih Agung. Iraga sing kedeg, eh. Iraga nak demen mabalik. Jani cuma para-para itu. Jani para-para itu kekedeg bukan Patih Agung. Oh, gitu. Yén penonton tu sing kedeg kan Patih Agung yén bukan. Kedeg, maksudnya surya-surya. Oh, gitu. Surya, iya, iya, iya. Kan otomatis drama gong iya, hidup lah. Milu mesti gitu. Oh, artinya pementas ya kan? Pementas, ya. Dan semeton. Yén dia ngai jelék, ngai winaya, artinya ngai jelék, nah, itu tugas Patih Agung. Ya, akal di dolar. Kal sing nyak ya anu para nih. Ya. Wong majun nih, ya, inilah teman kita, Kak Saja. Bani merintah ya. Ya, dari Bentuyung Sakti. Dia tuh penggemar drama dari dulu. Sedangkan dia tuh tahu loh ceritanya banyak. Biarpun cerita dari drama yang diceritakan agak ngarol dan ngidul ya. Tapi itu rasanya Kak Saja tuh cinta dengan seni. Seni, seni, seni itu seni. Nah, ya. Jadi kan gini, Kak, iraga muntung ngelungur tuh, nanti kita lanjutkan lagi dari segi perbincangan apapun itu bentuknya, pengalaman Kak selama hidup di bidang seni kan gitu. Nah, jadi ngucapan aja terima kasih. Iya, terima kasih ya. Ya, terima kasih. Terima kasih. Semua teman-teman sami, itu cuma sekedar wawancara yang memang betul membuat kita, tetapi tiang sebenarnya mau tertawa, tapi kalau terlalu tertawa nanti dibilang gila. Gitu. Nah, lan jadi sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.